Баслахә ақыҭаҿы зҭагылазаашьа уадаҩыз амҩақәа рырҽеиразы амашьына дуқәа рыла абӷанҷ ааганы иқәрыԥсон, анаҩс еиҟарартәуан. Ари ижәбо амҩа ахәҭа аҟаҵара машәыршақә иалхмызт, иаралоуп ашкол хәыҷқәа мҩанызго автобус шныҟәо. Ашкол автобус абра иабжьоуп. Изымныҟәо аҟынӡа аположение цәгьақәа ирҭагылан, аҭагылазаашьа ҽеиӡамызт. Абри амҩа ҳазынгыло анаҩс еиҭагьы ҵаҟа лбаа, уахьгьы амҩа иҽеимқәазаап. 7-8 шықәса ҵуеит, абра цхыраара ҳамбаӡацызт, апроблема ӷәӷәақәа ҳаман. Ҳара ҳаагамҭақәа абра идҳарбон, ҳара инаҳаԥсалақәаз иаахәаны ҳащебионкагьы ани ари иахьынӡаҳалшоз ҳара ақыҭауаагьы ацхыраара ҟаҳҵон, аха иаҟаӡам уи залшара ҳара ҳамҩа ариза ацхыраара аҳҭартә еиԥш. Иахьа ацхыраара ҳзааӡаз уи иҭагьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Абра Витали Гиҵәыџьгьы дааны дыҟан жәацы. Убригьы абра ишазымхо аниба, иҭагьы даан дахәаԥшын дцеит. Иҭагь цхыраара хәыҷқәак иацысҵоит иҳәеит абраҵәҟьа. Изықәгәыӷуаз еиҵкьыс еиҳаны апроблемақәа зцәырҵит амҩа аҟаҵара ианалага. Напзыдкылатәу амҩақәа зегь зныкала рыҟаҵара уадаҩуп, аха уажәы зырҽеира алыршахаз ахәҭақәа ақыҭауаа рнеиааира еиҳа иарманшәалоит ҳәа азгәеиҭеит Баслахә ақыҭа ахада Даур Ԥаӷәаа. Абри ашкол аган ацентр ҳәа изышьҭоу убрахь асфальт мҩа шьҭоуп, амҩа бзиоуп, иара абри аԥсымӡ мҩақәа рацәоуп Баслахә. Еиҳараӡак ахадара злоу ҳәа абас иҳаԥхьаӡаз абри ашколтә автобус ахьцо абри амҩоуп ҳазҿу уажәы. Иоуп амҩақәагьы арҭ ашықәсқәа раангьы ацхыраарақәа хәыҷык иахьацхрааз. Урҭ уажәазы нас иҳалшоуп ҳазҿу, инхаз амҩақәагьы ауп. Иахьа ижәбо аусурақәа абри Очамчыра араион напхгара иҳарҭаз ацхыраара алоуп ишаҿу. Араҟа амҩақәа рырҽеиразы аусурақәа рынагӡара иаҿуп Очамчыра араион аԥшьбатәи амҩаргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа. Абра аусура ҳаҿыжьҭеи мчыбжьык ҵуеит, ахаҳә алзгантәи иҭганы иаагоит. Атехника агрейдер, апогружательқәа ҩба, асамосвалқәа фба ауп, акамазқәа. 200 камазов еиҳаны иқәҳаԥсахьеит. Амҩантә фонд рымч алоуп ҳшаҿу. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгараан амҩа абӷанҷ ақәыԥсара инаҷыданы, ақыҭауаа рхатәы мчқәа рыла ԥшьыџьара атрубақәа ыҵарҵахьеит. Ари атруба аныҵамыз усҟан амашьынас ииасуаз зегьы иҭаҳан акәын ишцоз амҩа, нас аӡы анхыҵлакгьы арра цәгьан, нас ихыҵыр арахь иахьрыҵалозгьы ыҟан. Уажәы атруба аныҟарҵа анаҩс, аӡы иара амҩа ылганы ицоит, зегь рыла иманшәалахоит, зегьы ҳаигәырӷьоит, иара амашьынаныҟәцаҩцәагьы рыдагьы, ақыҭа иқәынхо зегьы абри гәахәарыла ирыдыркылеит. Баслахә ақыҭаҿы иӡбамкәа иаанхоит ацҳа маҷқәа рызҵаара. Урҭ рхаҭабзиара уақәгәыӷыртә иҟам, амш цәгьақәа раан акәзар, ауадаҩрақәа рацәаны иҳазцәырыргоит ҳәа азгәарҭоит Баслахәаа. Ҿырԥштәыс иаагозар, абри ацҳа маҷ ахьыҟоу аҭыԥ аҿы акадр аҟны ишыжәбо еиԥш, аӡқәа нхыҵуагьы ҟалалоит. Баслахә иааҵатәу хыцҳак ауп, ацҳа хәыҷқәа роуп дара, аха нас автобус ахәыҷқәа ныҟәызго автобус уа иқәсыртә аҭагылазаашьа ааӡам уажәы азыҳәан, иаваланы ицоит аӡы ирны, аха аӡы анышьҭыҵлак, арҩашқәа анеизалак, аӡы изҭалаӡом автобусқәа, иара ацҳагьы шәарҭоуп ахәыҷқәа уа ишҭатәоу ақәсра, дгьежьны наҟ-ала дцароуп, мамзаргьы ара инхо ахәыҷқәа рҭаацәа рыцны абас аӡы ихганы иаԥылоит автобус. Уажәтәи арҭ аусурақәа имҩаԥысуа, арҭ ацҳақәа уа иалаӡам, иарбаӡам, аԥхьаҟа нас ари апроблема ара Баслахә иқәгылоижьҭеи акыр ҵуеит, аԥхьаҟа џьара цхыраарак ҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳазыԥшуп, иҳалшо ала ҳаргьы ҳрывагылоит. Баслахә ақыҭа анхаҩцәа агәыӷра рымоуп ацҳа маҷқәа рызҵаарагьы аԥхьаҟа рыӡбара алыршахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.